Ub, no pem tshoob, tshoob nram thoob mis no. Ntawm no yog uas yuav fiv lub yees na, rau qhov deb ces fiv lub yees. Ntawm no fiv yees. Cuaj yeej tsis ntshai, cuaj tsis ntshai kab thiab cuaj tsis ntshai. Cuaj lub yaj khaum ib tug txiv laus qaib dawb. Nej cov ntoo liab los na, yuav thov lawm, kuv txog txhij cuab sawv daws nqes nib nroos rau lub thaj sam no tam sim no. Nkaj 99 tas hauv muaj kuab 78 hauv muaj tsus tuaj tso tub tso kiv tso niam tso txiv tso neej hlob tus yau ntag tej no tsis ntshai. Yaj luag ntxhiab yeeb luag ntxhi lawm ib vas kab nkaus ib tse 20 lees no kom mus nom kaj paug cev hau dej paug siab lim laj lim kiab tsis ntshai. Ib vas kab tias tsa ncej tsib kab nkaus rau tej hlob tej yau tej niam tej txiv mus kom dawb los zoo saib. Tsa ncej sib tsa mus nquag lawm kab nkaus rau saib. Kab nkaus rau hais tias tej niam tej txiv tej tub tej ki huv tib si nqes nroos rau lub thaj sam no no nyob tsis tau tam sim lub txiv yeej txeeb hnub no lawm. Tsis ntshai, tshaj xyab nrog li nciab rau ntawm no yeeb tshuaj nrog li ncig ntag. Kuv teev ntawd tias tub nej sawv daws los rau qhov no tej nom tej tswv tej vaj tej hwv tsis ntshai hais tias loob xas li teb chaws tuam txhij tuam cuab nqes nub nroog rau ntawm no. Tsis ntshai, kaj ntug rov tag kis xab theeb rov lwm hnub ub xwb ntag los txog tsis muaj ib tug txiv laus qaib los qua qhawv los viv los pauj los viv niag tuam yeem mam li pauj, viv niag xauv yeem yuav pauj niag xauv. Hnub no ib tug txiv laus qaib hais tias viv niag tuam yeem xwb, mus ua tus yog Raws lub tsheb, rau lub, 10 lub. Ua li ntag na. Tais na. Tsis muaj tus haus luam yeeb li. Hlob Vam twb haus. 10 lub tsheb mas mus txog mas, peb niag tsiaj no. Los rau lub thaj sam no nyiam txiag coob nkaus rau nej tus txhij tus cuab sawv daws nqe nub nroog rau ntawm no na. Muab npaum li no rau nej ntag, tsis ntshai los txog mam li pauj niag tsev niag cai ntag na. Nej nrog li ncig tej tub tej ki tej niam tej txiv mus ntag. Zaum no sawv rooj los sawv li ntub sawv hlau yuav los sawv li ntua yuav khiav leej hlob tus yau kom nom kab nyob zoo ntag. Nkaj 99 lub yeej koob 78 lub yeej kom los nrug tej tub tej ki tej niam tej txiv kom mus dawb los zoo ntag. Ib vas kab nkaus rau ib cuab zeej no yuav mus rau kev deb coj kev dav tag mus dawb los zoo nawb. Tias no tej yom. Yus tuaj txog chaw noj su, so noj su pab no, tuaj pem Loob Xas tuaj na, yus tuaj pem ua tshoob nram thoob Nas Mis, yus tuaj noj su ntawm lub tiaj, tiaj no dav tas. Peb tuaj yog ua 12 lub tsheb mus, cov neeg ces Thaj tsam 30 40 leej no. Cov no cov peb tuaj pem tuaj thaub thiab, yog los vias no thiab. Nej koob tuaj tos ua hauj lwm. Noj su ces cov mej koob thiab lwm mej koob uas ob tug saib xyuas na. Npaum nkaus li ua npus lawm thiab. Noj tshoob no, kuv twb pom nrug tog tais coob tshaj plaws. Pom ob lub tshoob. Npaj no noj tshoob ces tuaj coob tiag tiag npaj no. Thiaj lom zem npaj no. Ua pliag mam thaij nej saib na. Cov tsheb tuaj mus noj tshoob thoob no mis a. Mas 12 lub tsheb lawm, 12 13 lub nkaus. Cov nres nplawg ntiag nej pom yog tag nrho. No puag tod yog tag nrho, tag no cov tsheb no yog tag nrho. Lub thauj nyuaj lub puag tod. Mus txog niam tais tsheb tsis tsawg yom, li no peb tseem tsis tham maj dab. Haib tiag tiag. Kaum tawm lub tsheb tab tom ua lom zem no. Cov no cov tsheb tuaj mus noj tshoob xwb. Yog, tsis ob peb daim tshiab koj xyim pua mas cov no tsuj los tas lawm. Tsis zoo. Pab yawg no, pab yawg ua. Peb mus ua ntej kiag. Ib teg mam thaij thiab peb mus txog ntawd peb tus txiv leej. No tab tom yuav rau mov. Rau mov ces ib pliag 11 moos ces peb yuav pib noj mov ces hnub no chim 3 moos 4 moos ces cov mus tsev yuav mus tsev lawm. Coob kawg li thiab. Rau ces rau plaub hwj npias, plaub hwj npias ib hwj pem xij, ib hwj dej dawb ces yog rau hwj. Nyob zoo txog nej tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus na yog hnub no zoo siab rov los ntsib nej tsoom phooj ywg. Ua li qhov nej pom na, tuaj zaws nej pom no. Tsoom phooj tsoom ywg tsoom nkauj tsoom muam sawv daws thiab yog hnub no. Phij Laj thiab uas Nraug Vauv tab tom pe na. Lub no lub tswv hauv tsev na. Yog koob meej na. Lub tswv hauv tsev. Los noj tshais, noj tshoob los. Pab no, pab no los nrad los, ob tsheb tim no. Noj tshais ntawm kev. Tso nej koob. Cov lag zeb no tsis kav zoo noj mov tiag tiag. Yawg Ceeb ne xwb os. No, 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 no. No, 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 no. No nqaij los, koj yuav noj tau. Qav xwb xwb. Saib mas yus ua pheej tiag. Los txog ntua tsev. Thaij YouTube, thaij rau YouTube. Txog tsev kiag. Cov me nus haib tas tas, qab mus qab kiag. Laj no lawm. Laj qhav muaj. Cov pais ji. Txog kiag qhov nej pom no. Tiag mas, nej saib.